No i pyk. Ja jestem Niklaus. To jest drugi odcinek Resident Evil 7 albo 7. I nie zwlekając zbytnio kontynuujemy, bo na ten moment mamy godzinę 12:26. W sensie 00:26. Tak już jest dość późno. O kuwa. Raus! Ty szmato! Własnego hopa! Baby to chuje! Tak mi koledzy gadali! Raus! Kurwa! Pają! Pa mi do oka z nożem! No pa! I can hear her. I can feel her clawing her way back inside of me. Get out! Leave me alone! I've been bad. I deserve this. The fuck are you, Mia? Powiem tak, wydaje mi się, że w takiej sytuacji kobieta powinien jednak, znaczy mężczyzna powinien jednak zostawić kobietę. Ja rozumiem kłótnie, sprzeczki, brak porozumienia, ale wydaje mi się, że to już jest lekka przesada. No! O tym mówię. O tym właśnie mówię. Kurwa. Przepraszam. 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 Ała. Przepraszam. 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 O kurwa. Muszę się polać wodą święconą, bo to jest czuję, że zgrzeszył. Ej, ale własną babę siekierą zabiłem. Ja rozumiem, znaczy to tak... Znaczy czuję się źle trochę w tym momencie mimo wszystko. No to jednak wiecie, bo to była baba i to nawet własna. Nie! Kurde! Nie ten klawisz klikłem. Miałem dać C, a dałem cytryly. Sorewicz, już nie byda. Czekajcie, bo dzwonią chyba z opieki społecznej. Kurwa mać, może nie odbierać lepiej. Who's there? You really shouldn't have come here. Who's this? And what the fuck is going on? My name's Zoe. There should be a way out through the attic. Attic. Go there. Now. Jo, zdupią, Let me out.
No bo mnie baba napadła z nożem, no kurwa. No i fajnie, no baby nie ma, no. Tego oczekiwałem właśnie. Kurwa. Pani szefowo z telefonu, no nie wiem jak to wytłumaczyć, ale... Była baba, nie ma baby, no. Nie wiem co mam z tym zrobić. A ty ten klimat tak psujesz. Ale no to nie jest moja wina, że... No, czy to jest mi... No Jezus, ludzie, jak wy możecie mi zarzucać, że ja psuję klimat? Ja po prostu tak to odbieram, jak to czuję, no. Jak chcecie się bać, no to nie wiem, no to... To idźcie do lasu w nocy, no. Ja tak tą grę przechodzę, tak jak czuję w serduszku swoim, no. Jak się będę miał bać, to się będę bał, no. A na razie tak się czuję, jak się czuję, no. To naprawdę, no nie zarzucajcie mi takich rzeczy, bo ja już wtedy przestaję wierzyć totalnie w sens streamowania na żywo. No ja tak to odbieram, no. No i co mi zrobicie, no? No nic mi nie zrobicie, kurde. Możecie nie oglądać najwyżej. Ja jestem na streamie. Ja muszę mówić dużo, bo od tego są streamy, no. Od tego one są, od tego są one. Mówię, no. Ktoś chce grę bez gadki, to sobie kupuje i przełazi, albo ogląda walkthrough na YouTubie, no. No ja nic nie poradzę, no. Ja tak reaguję. Sorry, zjebał. Czekaj, a my byli na dole, ale tam... Aha, dobra, pamiętam. Się zdupiła drabina. A wiecie co mi się fest podoba? To jest jedyna gra chyba, w której jak się atakuje siekierą, to ona się tak... Znaczy to tak... Nie do końca jest zrobione dobrze, ale niby się wbija. Tak niby się wbija w coś, nie? I tak na moment zostaje i to jest spoko. Kto dał 200 zł donate'u i kupił grę? Kilka ludzi. Dość sporo nawet bym powiedział. Z przewagą jednego, ale... Był to akcja zorganizowana, że tak powiem. Stairs. Brak reakcji. Didn't work at all. W tej grze jest coś takiego, co mnie denerwowało strasznie w Outlaście. Znaczy masakryczny backtracking. Znaczy ja nie lubię jak to jest w grach, że trzeba tak wracać, ale... O, Karaś! Znajdź mnie. Znajdź mnie. Nie przeczytałem tego w ten sposób. Znajdź mnie. To jest tak... Pozdro dla kumatych, znaczy dla Ślązaków. To jest taki żart raczej dla Ślązaków był. Śmieszny. Dobra, zamkniemy, żeby się nie zepsuło, nie? A tu akurat żart polega na tym, że to już jest zepsute. What's that? Nie mogę z tego użyć. Tego też nie mogę. Sam no. Knips fota. Nie tłumaczy się żartów. No niestety na streamie trzeba. Ludzie nie rozumią. Co jest w szranku? Fuse, czyli bezpiecznik. Czyli po śląsku
Ja sprawdzam, a na YouTubie, kto wie na YouTubie, jak jest po śląsku bezpiecznik, to niech napisze w komentarzach. A kto wie na streamie, to niech napisze na czacie. Ja nie powiem na głos, ale potwierdzę, czy dobrze, czy źle. Ale tak bez sprawdzania w Google'u. Ja widzę, że... Kurde. Costello, dobrze. Ecik, dobrze. Ja widzę, że są specjaliści. Odmowy śląskiej. No, warto pamiętać, że w skrzynce na bezpieczniki się... Panie, a takie tempo przechodzenia gierek to standard, czy tylko w horrorach jesteś taka pierdoła? Ej! A takie tempo łonacenia to ino z twoją dziołchą, czy z innymi też, bo się skarżyła? No i kurwa tyla. Pyk. No i cóż? To się nie powinno coś oświecić nagle? W ogóle pierwszy raz w życiu widzę takie bezpieczniki. W Polsce to tak... Kurde... Inaczej trochę wyglądają, nie? Takie... się wkręca takie ciuliki. A, można też gwoździa wsadzić, ale to... to tylko dla tych, dla kurde przebojowych. Szamanów. O kurwa! It's okay, it's me. Nie! Ona jest... Zajebać ją! Zajebę jej siekierą! Mówiłem! Mówiłem! O kurwa! Zajebej! Hopie, to jest patologia. No nie umia tego wyjąć, no pa... O skurwysyn! Hopie! No nie umia tego wyjąć, no! Nie! Kurwa! Moją rękę! I oto dupca! Co się śmiejesz, suko? Ręka mi uszła! I oto dupca! Baby to chuje! Co ona mi zrobiła? Co ona mi zrobiła? Uszła mi ręka, kurwa! Uszła mi ręka! Co ja mam zrobić? Kurwa! Jak ja teraz wyjdę na miasto? Oddaj mi ręka! Pa! Kurwa, uszła mi! Nie no, nie udupia! Co ja mam z tym zrobić? Co za baba pojebana! Kurde, ej, jak tu zrobić ten... Mogę to przyszyć? Ja to dupca! Coś ty mi zrobiła! No i koniec masturbancji. Ty psito, czekaj! Ci ta siekiera wraża do dupy. Jaka baba! No i po co hopu baba? Widzicie? Kurwa, dupczcie to. Baba to wykończy i ręka użnie. Pa. Ciul. Działa? O ja.
Kurwa, ale to nie tak miało być. Jo to dupca. Buta prym. Nie szczymia. Kurwa, nie szczymia. Ej, mogę nie wiem, buta se na ten kikut założę. Amunicja. Dowej pistola. Ej, idzie to wyleczyć ta ręka. Nie musisz tego użyć. No na pewno. Ej, no nie mam ręki. Okay, fine. A ciekawe jak ja ten pistolet przeładuję, nie? Jak ja jedną rękę mam, no... Kurwa. Ja pierdzielę, myślałem, że to atak będzie, a nie strzał. Przepraszam. A! Umie przeładować. Dobra. Dowej! Wala cię na łeb. Kaju ona jest. Łozdupiają. Takie są baby właśnie. Takie one są, takie są one. Łozdupia i pysk. Kaju ona jest. Łozdupia ci ryj normalnie. Dewej te naboje. Coś ciśnie. A te są moje ulubione. Jest to dupca tam manekiny. Baba mi ręka użyła. Ja się mam manekinami przejmować. Jedną ręką nie klaszczę. A jedną ręką można klaskać. Miałem takiego kolegę, co umiał klaskać jedną ręką. Ty, ale... Nie! Czekaj. O kurwa. Ty, ale to nie tak miało działać. To nie tak miało... Pają, Kurwa! Co to jest? Co to jest za gówno? Dziocha! O, kojfła. Jeszcze poleja, bo już mi słabo się robi. Ty, dej ta piła, bo ja się boję. Kurwa. Dobić to kurestwo! No panie O, curwa! Ty, a w demie to było inaczej. Teściu przyszedł, ja. Tak, Evil Dead oglądałem. Come on. Don't you die on us now. You have work to do. Co oni mi to zrobili? Kurwa. Tough action. Where am I? What the hell? Rise and shine, sleepyhead. It's time for supper. Jo to dupca. Who are all you people? Where's Mia? Eat it. It's good. Dumb some bitch wasn't no good if it hit him. Yes. Padł, ręka udupił. His boy's got to eat. He got to have his supper. Ej, to jest Macierewicz, Antoni.
Znaczy, Antoni M. Pardon, proszę mnie nie zawierać do heresy. Co on mi dał? Shit, he's not eating it, Jack! He's not eating Get it! the hell up, Marguerite! Eat it for him! Get the hell out of here! You're a son of a bitch! Oh, I can't believe it, you son of a bitch! He's not eating it! He's not eating it! This was supposed to be a very special feast. My boy. Nie po zębach! Ja był u dentysty. God damn it! I'll bet it's that cop again. Goddamn pigs! I'm coming back for you. A ta co taka? Jo, to dywca nie ściemia. Znaczy powiem tak, no doceniam, że przygotowali posiłek. A ta żyje, a ona jakaś taka jest ten. Fotel bujany. No to się zaraz rozbujamy. Ciul się pobujał, no. Babcia tego dnia była jakaś taka nieobecna. No to my se pojedli fajnie. A to tak jak w Masakrze tą piłą mechaniczną, czy tam łańcuchową. Też żarli tam z ludzi flaki, nie? No, ale jabol musi być. Choby nie wiem co. March 1st, female 50s, meaty sauté. Sauté! To się chyba wymawia. June 30, male 20s, partly barbecue. April 25, male 30s, lean grumbo. Fajnie, fajnie. No fajnie się bawią. Ale kurde, co jak co, ale kuchenka czyściejsza jak u mnie w chałupie, no. Nie wiem czy to dobrze, chyba nie. Czekaj ta. Kurde, tu jest za dużo opcji łażenia. Wiecie, ja już się stracił. Sam jest za wiele do roboty. Cała prawda o wirusie Abyss. Czy wirus Abyss był gdzieś tam w rezydentach poprzednich? Bo ja tak tego nie pamiętam. Ja tylko wiem, że była korporacja Umbrella, where is my umbrella, Może teraz się rozpędziłem. Że generalnie była korporacja Umbrella i oni zrobili wirusa i on się wydostał i ludzie się zamieniali w zombie. I tyle wiem. Latarka switch on. A tu jest latarka? No ja bardzo chętnie oświecę, ale tu mam takie coś. F. Nie. G. H. J. K. L. Z. X. A X jest jak w Outlaście. Szybki obrót. C. V. To jest mapa. B. N. M. Przykro mi, nie ma latarki. Co ja mogę tu użyć za przedmiot? No chyba żaden w tym momencie. A babcia co tam? Wszystko spoko? Uroboros, tak, był Uroboros. A Uroboros to w ogóle był wąż, co zjadał sobie ogon, nie? I taka pętla nieskończona. Znaczy, ja mam jasność, ja chyba mam po prostu jaśniejszy monitor trochę niż wy macie. Bo jasność w grze mam ustawioną sporą, także... Ja pierdzielę, $586 przy dzisiejszym kursie to by było... Kurde, z 2500 zł.
Wirus T-Abyss to bardziej wypasiona wersja wirusa T. Aha. Okej. Dobra, to już czaję o co kaman. Ja nie chcę nic mówić, ale Oma cię obserwuje. No i już nie obserwuje. Glan! No na co mi on? Ktoś mi sam czeszczy. Czekajcie, a co można zrobić jeszcze? Sztućce. No. No ale nie mam czym tego zrobić, no. Raz, dwa, trzy. Omapa, trzy. A, zostawię im otwartą. A, niech im zgnije. Heh, to jest taki żart, bo to jest tak zgnite już dawno. To nie mogę otworzyć. Wygląda na delikatny, może sposób by to zniszczyć. No, może bym znalazł, ale... Ha, garaż. Okej, spoko. Przytwierdzone taśmą, której nie sposób usunąć rękami. Znaczy no... De facto to wygląda jakby się dało usunąć rękami. No ale no... To jakby my byli... w życiu, no. A my są w grze. A my są elfry z Górnego Śląska. Zamknięte z drugiej strony. O kuwa! Fater. Zaś najebany. Ale co chcesz? Panie, toż ja tylko pociągnął. This is all too fun. O, ma wrotki zrobiła, bo już się najadła. You know what they say. Once family, always family. Ojciec, słuchaj. Ja już poję od dzisiaj, no. Naprawdę. To jest no... Jak to wytłumaczyć, You know I'm gonna find że ja już you, dzisiaj jadłem? right? I do. O surwa. Czekajcie, tu trzeba zrobić manewr tak zwany wymijający. Fatra. Pa! O kurwa! Zabieraj! Czemu ja tak wolno łażę? No i cóż? Where's my little Ethan?
Cio być, kurwa, nie kolebej się. No weź, żeś za... Przestań się kolebać. Bo mi to idzie na głowę. Czekaj te. Nie znasz go, ale masz wrażenie, że to dupek. Do mnie wygląda jak całkiem normalny gościu, no ale... A to jest łociec. I no jeszcze normalniejszy. Here, piggy, piggy, piggy. No ale no to ja co ja mam z tym zrobić? Tata! Tata, zaś się zepsuło te wideo. Wideo. The way out, you know. Osturwa. Nie widać dziurki. No chyba u ciebie. Haha. Jest tak do dziewczyny powiedzieć. No chyba u ciebie nie widać dziurki. No, to by było strasznie brzydkie. It won't be long before I find you and kill you. No i kurwa, muszę się wrócić, no. I no. Jak on głośno łazi, ja pierdzielę. Here I come. Osturwa. O! O! Dobra. Wasted your time. Ojciec! Kurwa. Trochę się obsrał. Jakby to było w Polsce, to by nie zrobił takiego manewru, ale no... No my są w USA-u. Czekaj ta, no. Można i tak. Kurde, czekajcie, gdzie była ta klapa? Na prawo trzeba pójść. Kurwa! Ale to jest dobre, bo on się wydaje taki nieoskryptowany, nie? Tak naprawdę jest mega oskryptowany na stówę, ale to się tak wydaje, że on nas może dorwać w każdym miejscu i to jest... Bardzo dobrze to wrażenie jest zrobione. Lepiej niż w Outlaście, bo tam to tak strasznie ograniczone Can't było. hide from me, boy. Come out, come out. I see you. No, dewej. Ej, co on tak gibko łazi? Ale weź się łapie ode mnie. Nie, nie tu! Tutaj. I'm gonna squash you like a bug. Nie, tu było kurwa do garażu wejście. O jaki fail, o jak się zajebałem. No to ament, dobra. No to po wszystkiemu. Ty, on chyba jest... Może on jest głupi. Dobra, on jest głupi. O kurwa! Ojciec! Chyba wypierdalej. You came to the wrong house, boy. Ojciec, kurwa! No ci godą.
O chuj. Ja pierdolę! Ej! Kurwa! Nie mam nogi! Upierdolił mi noga! Ja to dupca! Bez nogi! Jochca tutaj! Kurwa, Jochca wyjść! Ojciec, puść mnie! Jochca wyleź już! Hurry up, Ethan. No co hurry up, Ethan? Wypierdalej! Dobra, idź już, masz ze... Jakie... Ja normalnie twórcy tej gry to bydlaki są. Po prostu, bo... W normalnej grze jakby po czymś takim... Że postać umarła, to oni tu jeszcze każą łazić bez nogi. I to jest takie obrzydliwe. Kurde, ale... Ja nie wiem, co wy macie z tą jasnością. Ja naprawdę wszystko widzę dobrze. Ja już podciągałem jasność, no nie wiem... Czekajcie, no... Kurde... To będzie za jasne znowu. Nie wiem, no tak? No już jaśniej nie zrobię, bo... No kurde, teraz jest jasno w ciul. Przynajmniej u mnie. No to jak tak, no to dobra, no to sobie zmniejszę na monitorze. Czekajcie, bo mnie kurde wyciepło fest do zatka. Babcia jeszcze jest, to jest... Teraz za jasno. Kurde, ja wam... Nie mogą wszyscy być zadowoleni nigdy, no sorry, to rozjaśnijcie se monitor. Ja kurde daję tyle i to jest moja ostatnia propozycja. Bo mi tak jest źle, no. To sobie rozjaśnijcie. Ja nie mogę wszystkim dogodzić. Koniec gadki o jasności. Macie za ciemno, to sobie pojaśnijcie. Dobra, wiem przynajmniej co trzeba robić. Tam jest do garażu, tu trzeba wrócić, a tu jest klucz. A tu jest stary. Dobra. Pa! A ja mu tak powiem. Twój stary dupi komary. Thought you'd just slip out before dinner was done? I'm on to you. Łodziec! To był inowic, chłopie. O kurwa! Nie tak! Nie! Nie! Nie tak! Nie tak! Nie! Nie! Nie tak! Nie tak! Kurwa! Ej, Kaj to było, nie tu! Ja pierdolę! Nie! Nie tak! Ej, weź opy w dupie! Ej, kurwa! Kaj to było? A, tam, dobra. Muszę się polać wodą święconą. Dobra, muszę odtajać. Bo jest niedobrze. No bo ja kurde nie mam orientacji po prostu w terenie, no. Jak ty się gubisz w 3 pomieszczeniach, to potem będzie mogiła. Dobrze będzie. Kurde, nie mam się czym uleczyć. A nie wziąłem ziółek, a tam były ziółka gdzieś. Albo samkeś były te ziółka, nie?
Kluc. I no on mnie zabije, no dobra. Here I come. Leca. You can't hide from me, boy. Dobra. Don't waste your time. Zabieraj! Don't you go anywhere. All right. Have fun with it, boy. I'm gonna come back for you later. No i HWDP. Znaczy HWDO. Chów du ojcowi. I o co ty chce? Wolniej się nie mogło otwierać. Ja myślę, że mogło. Jakaś tam łazi. Starożytna moneta. Się pewnie przyda później. Ej, ale kurde, jak tu się wyłazi? A. Naprzeć trzeba. 50 groszy mu dać, żeby mnie nie ganiał. No chyba. O, jakie fuzekle stare. Dobra, ale co mi to daje? Niewiele. Mapa głównego domu. Fajnie. Tu możesz przechowywać przedmioty. A, jeszcze mam dużo miejsca. A, to jest takie kurde... Puszczenie oczka do fanów Residenta, bo były te skrzynie w starych Residentach, gdzie można było przechowywać. Ja to kurde pamiętam. Teraz się mogę uleczyć. Polałem się wodą święconą i jestem jak nowy. Kurde bele. Kurwa. You did good, Ethan. Zoe, right? And what the fuck are these? Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house. There might be a way out through the main hall. All right. Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important. Hell of a girl. Ej, ale gość jest trochę śmieszny z jednej strony, bo... Znaczy... Po 3 latach postanowił wrócić po dziewczynę, która niby nie żyła i tak dalej, ale jednocześnie jak tą dziewczynę zajebał siekierą, a potem ona ożyła i chciała mnie zabić, no to już po tym incydencie brzmi jakby się nic kompletnie nie stało, nie? Może to ja za dużo wymagam, no nie wiem.
Ciężko powiedzieć. Dzień jak co dzień. Dzień po dniu. Wciąż się dzieje życia cud. Stoisz sam pośrodku świata. Dookoła 1000 spraw. Minął dzień, mijają lata. Jutro mieni się od barw. Dyby, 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 dy, dy, dy. Na tej ziemi pod tym niebem życie nasze toczy się. Aha, ojciec zabija chyba okna dyskami. Ja sobie jeszcze raz zapiszę na wszelki wypadek. Mam dużo miejsca na dysku. Nie śpiewaj, bo dostaniesz prawa na YouTubie, no tak. Hey, over here! Open up! Ej, to pały. Hey, you gotta help me. Hold on, back up. Now, sir, do you live here? I mean, is this your property? What? Me? No. No. All right. Now, we got several calls about some missing persons lately. You don't understand. I gotta get out of here. Now, calm down. You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me. Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you playing with a full deck yourself, all right? Are you Lol. kidding me? Look, like I said, we've had several missing persons calls. And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved. All right. I'll tell you whatever you want. All right. Now, that's more like it. Now, meet me in the garage. We'll talk there. Hey, wait. You gotta give me your gun. You must have lost your mind. Look, officer. Deputy. Right. Deputy. Now, do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life? A fucking pocket knife? Here. Take it. That's all you're gonna get. Przecież to jest jakieś Now go. pojebane w ogóle. Now. Czajcie motyw, czajcie motyw, że jesteście w domu z psychopatycznymi mordercami, podchodzicie do okna, tam jest policjant i wy mówicie tak: panie policjancie, w tym opuszczonym domu jestem uwięziony z rodziną pojebanych ludzi, co jedzą flaki od innych i w ogóle są jacyś cali popierdoleni, proszę mnie wypuścić. A on wam mówi tak: hola hola, młodzieńcze. Mieliśmy dużo zgłoszeń a propos zaginięć, a ty mi nie wyglądasz na zrównoważonego. Przecież to jakaś patologia. Co to kurwa ma być? Co ja mam tym kozikiem se wydłubać? Jedzenie z pomiędzy zębów z diastemy. Panie, no weź pan, być pan poważny. Młodzieńcze. No bo to jest jedno z najbardziej absurdalnych zachowań policjanta, jakie mi przyszło do głowy. Przecież to jest w ogóle nienormalne. To mam wrażenie, a to są mocne słowa, że w Polsce by się logiczniej zachowała policja. Ale to jest naprawdę, to jest mocne słowo. Ej, ale nie podpowiadajcie mi tak ostentacyjnie, ja sobie kurde dam radę, naprawdę.
Ja byłem przyzwyczajony, że w Ameryce to wdupia zaraz, kurde, SAS, znaczy nie, to w Anglii. SWAT się wpierdala przez okna na linię, puf, granaty dymne, walą wszystkich na ryj. A tu kurwa jakieś takie pierdolamenta. W Polsce by mnie podduszał. Wiem, do czego pijesz. Typa. A ma Polish policeman. Te skrzynki możesz niszczyć, tak? Tak uderzając? To jest kurde coś. A to jest najgorsze, nie? Że oni tak tłumaczą. Panie policjancie, kurwa! Moja żona rzuciła mnie o ścianę tak, że się przez 2 ściany przebiłem. A potem ja ją zajebałem siekierą, a ona potem wstała i znowu mnie biła. A policjant tak. You sir, you sir must be joking. Stop lying to a policeman, sir. Hey, we gotta get the fuck out of here. Now, first, you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night. Me? What about you? No, it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions. You're not gonna believe me if I told you. Try. Hey, put that door back. Put that door back. Wait! Kurwa! Tak zechcu. Beka. O skurwysyn. Cool story. Dobra, kurwa. Ty dopadniesz! Łoczule Jezus, co on? Better start running. LOL! LOL! Ty, bo mnie zjedzie! Odsuwa! Docisk mnie. No pa! Ha, klucz! A! Dobra, zacisk mnie. Kurde. Jeszcze raz. Do niego nie ma sensu strzelać, to jest szkoda nabojów. Dobra, to już wiemy co będzie. Ja do tego auta muszę iść szybko. Me? What about you? No, it's my job. Won't you do your job and Dobra, tell me? dobra, Answer my questions. wiemy co będzie. Believe me if I told you. Try. Hey, put that door back. Put that door back. Wait! Dobra, hopie, baw się. Kaj te klucze. Jada! Wydupią! Pa! Pa kurwa, pa!
Czemu nie jedzie? Pa! No, stowej! Pa! Pa! Pa, kuwa! Pa! Ua! Puść to! Let's finish this, you and I. Oh yeah, I'm gonna take you for a ride. To się sam odjebuje. O kurwa! Oh boy, now look what you've done, mother. Aha! Panie Antoni? Ale... Kurde... Aha. Okej. Tego się trochę spodziewałem nawet, powiem szczerze. Trochę beka, trochę bez bek. Go ahead, your attention, boy. You're about to see some wonderful. Oh, fuck! Chyba musiał, tak jak chomik napisał, gościu chyba musiał zobaczyć, jak OC poszło w górę. Pff. Śmieszna sprawa, nie? Śmieszna sprawa, no. Dzień jak co dzień. A, figurkę byka wziąłem. Dzień jak co dzień. Kurde, dzień po dniu. Wciąż się dzieje. Życia cud. Ej, a to... To się nie rozwaliło za pierwszym tym. A to będzie do tego. Na stówę. Do tych drzwi śmiesznych takich. W ogóle narzekali w tej grze na grafikę. A kurde, grafika akurat w tej grze jest zajebista. No, jedna z ładniejszych gier, jakie widziałem ostatnimi czasy. Te wszystkie efekty głębi, te cienie. Nawet mam własny cień, co jest szokująco rzadkie. Te nogi, etc. A ty to jeszcze tak opowiadasz, że gra staje się śmieszna, a nie straszna. Kurde, ja wam mówię, ja tak reaguję, no. Przepraszam.
Właśnie, tu było coś takiego, co nie mogłem otworzyć wcześniej, nie? A tu była roślinka, co sobie nie wziąłem. Koło okna. Ale koło którego okna? Tutaj? Tu pan Polish Policeman się dobijał. A ma Polish Policeman. Czy zagrałbym w to na VR-ze? Wątpię. Kurde, gdzie tu była szafka? Na końcu korytarza? Nie, musicie mi to jakoś precyzyjniej opisać. Bo nie znajdę. To jest zdjęcie, nie? Tak. Tu był kluczyk. Tu on to rozdupczył. Tu ja złaziłem na dół. Koło garażu. Aha. A, tu był save. To ja sobie save'nę. Czekajcie, tu coś było, ja też wziąłem. Przy oknie, w którym był policjant, okej. Tutaj był policjant. A, o tej mowa. Dobra. No i apteczuszka jest, moi drodzy. No i świetnie. Dobra. To jeszcze jeden prowizoryczny save. W ogóle ta postać strasznie wolno... A tu możemy nadpisać akurat. Ta postać strasznie wolno łazi i mnie to trochę irytuje. Dobra. To będzie tutaj na pewno. No. Cały pasztet. Nie tego oczekiwałem. W sumie to nic nie oczekiwałem. Nie, nic nie oczekiwałem, ale nie tego. Że będzie tyle przestrzeni. To mnie przytłacza. Mama dzwoni. Halo, mama? Did my daddy give you a hard time? That's your father? He used to be. I'm sorry, but he's dead now. You just might be able to pull this off. What? Pull what off? There's something I need you to do, but I can't explain it right now. You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house. Okay. I'll be in touch. Aha. Mama, dlaczego? Fajne skorpiony na drzwiach. Może monetka? A może kurde przeszczelić? Nie mogę. Nie mogę.
cięcie zrobić. Tak, to jest dobry pomysł. Robię cięcie i zakończam odcinek na YouTube'a. Dziękuję pięknie za uwagę. Wbijajcie na G2A, na streamy, na Facebooka. Do wszystkiego macie linki pod spodem w opisie. Możecie też zostawić łapkę w górę, aby zaznaczyć swoją sympatię do tego materiału wideo i do jego twórcy. Także dzięki i widzimy się w kolejnych.